Hello everybody, good morning, good afternoon, good evening, depending on the time you go come across this video, guys. Welcome to my channel, Classic CY. If you dey new for this channel, you are highly welcome. For my old time subscribers, may God continue to bless you now for support una dey support me. So guys, today na Somadina birthday. Make we celebrate with am, make we wish am happy birthday, long life and prosperity. So today, we celebrate with you, Somadina. We wish you long life and prosperity. Anything you lay your hands go become good thing for you. You no go ever lack. In Jesus' name, amen. So my fans and family, una join me celebrate this handsome guy. So una join me celebrate this man. Today na him birthday. He na media personality, entrepreneur, and all of that. So today na him birthday and today na him still wedding anniversary. Guys, una join me celebrate with am. Una wish am congratulations and happy birthday. May God continue to bless his family, his wife, his beautiful wife. Oh, see as his wife fine. So guys, una join me celebrate with them on their wedding anniversary, and the man today dey complete 41 years old. So guys, una join me and the host of heaven to celebrate with this guy, with this man. So I wish you happy birthday, long life and prosperity, many more years to come, in the name of Jesus. Yes, so my people, today Pino Pino become ambassador to one cream industry wey dem dey call Brand Skin Care. So guys, make we celebrate with her as she become ambassador to that company. Congratulations to you, Pino Pino. So those of una wey no know her, her name na Amarachi. She na Nollywood celebrity. So guys, una join me celebrate with her. Una wish her congratulations on her new achievement to this company. So guys, join me to celebrate with her. No be small matter o. E get one girl come go dey private chat Don Jazzy. So the matter just dey go round, go viral. How a girl go go dey chat boy, dey hook up? I no understand girls of this. So me, I no understand girls of these days. Dem come go dey private chat boy. Anything you do with boy for secret, boy, you go dey toast boy. The boy go lick your nyash one day. Na so boys be. You as a fine girl, you go must surely see boy. In as far say you no break hand, you no break leg, even cripple sef, dem even dey see people wey dem even dey marry. Talk less say you get full body, you get full hand. See disgrace na your matter dey go viral. E good? So my advice be say, girls, make we dey patient, eh? Make we dey patient. Wetin be our own no go pass us by. Na wetin I believe o. So all those kind disgrace, me I no like am. So na so e be o, my people. So guys, another matter wey we go yarn today na Bobrisky and this viral girl wey dey go viral. No be small thing. I dey pity for people wey be say dem say na Bobrisky matter na dem carry put for head this year, 2021, wey be say everywhere na tattoo of Bobrisky. So the girl say Bobrisky dey live fake life, all those things wey Bobrisky dey do for social media, dey talk here and there, say na this, na that, say na lie, say na fake life na Bobrisky dey live. He say many many evidence, the girl bring many evidence, and na the one that wey be say only this Bobrisky, many people don talk about am. James Brown come at that time, come talk about Bobrisky, say Bobrisky no good. One other girl called Blessing. One other girl called Blessing that time, and one other person, and this girl na today many wey be say dem don reach five wey dem don drag Bobrisky pass, e better pass my neighbor generator, that generator wey dey Nigeria that year. So I no understand, eh. So the girl say all those chain wey Bobrisky wear for here, everything wey he wear, say na her own. So say Bobrisky dey live fake life. No be small thing, Instagram dey scatter now. The matter just dey go viral. Bobrisky and this Ivory Coast girl. No be small wahala dey Instagram, my people. Now I say make I bring the matter come. But wait o, wetin person wan get for this? Maybe he really, she really, abi he or she, I no know the one to describe her. Dem really dey live fake life. Wetin she wan gain, abi wetin he wan gain? So I no understand. To me, no get anything we wan gain for fake life wey person dey live for this world. When we live our own, our life, the way we take see am, we take see. Dem see wetin the girl write. He say, "You guys know how much I love Bobrisky, but I just realized Bobrisky never love anybody." See, dem see wey be say people dey talk about you like this, e no good. The girl come still go on. He come say, she come say, he's been doing things to just appear good in front of people for social media, but no be the real her, abi no be the real he, no be he be, but just dey pretend to be good for social media, to dey nice to people. We say people go feel say na so she be, abi na so he be for real. So to the extent the girl bring many, many evidence, many proof wey be say the matter too long, I no go fit read everything for this place. Even the other girl wey be say draw Bobrisky, the boy wey still draw Bobrisky that time, wey come dey go viral. So all of them just dey drag Bobrisky like I drag my neighbor generator. They just dey drag her like I better pass my neighbor generator. Like five people to four people no fit just dey lie against only one person. Like they just dey talk about the person. So I go drop the video of wetin James Brown even still talk that time. So also this girl wey be say e go draw Bobrisky face for e face, so e back. So now dem come dey ask her for comment section say how she wan come do am now. She say she go look for a way to clean the tattoo. So me, I no know whether e dey possible, whether that one no fit dey possible, because tattoo na permanent something wey be say if you don draw, you no go fit clean am. So that one na another wahala now. So na so, my people, e no be small matter. The matter yakpa well well. So na so, my correct correct people, I go just drop the video, make una watch. So thank you guys for watching. May God continue to bless. Hey darling, it's the Princess of Africa. I am just watching movies, some big drama happening in real life. I told you guys, didn't I? I told you guys, mo sọ fún yín pé ẹ máa tó tẹ́. Una go tẹ́, una don tẹ́ now. Now, every day for the thief, one day for the owner. No be na one just, na one happen, only one. You guys no see anything. Una dey tattoo up and down, up and down. She's a queen, she's a girl, she's a goat, she's a girl, she's a girl, she's a Anybody wey wan fight you, make dem come, they already know. I'll be right beside you, like the wall of Jericho. They don't know, they don't know, they don't know what's going on. Monagiso, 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 my baby boo. I'll be a soldier for you. I'm getting better in kung fu. You should know I got you, and you don't need to guide me too. I'll be right beside you.